la cueillette de pommes Padapomme. Tombez, petite pomme Padapomme. Bart, reviens, je t'avais dit qu'il faudra attendre. S'il te plaît, rien qu'une seule pomme, monsieur le Padapommier. Il ne t'en donnera pas, Bartleby. Les Padapommiers ne laissent jamais tomber leurs fruits avant de s'être endormis pour l'hiver. Elle a raison, Bartleby. Il ne faut pas bousculer le Padapommier. Si on cueille les fruits avant que l'arbre soit prêt, ça lui fait vraiment beaucoup de peine. Oh! Autant de peine qu'à moi quand on ne me laisse pas manger de pommes Padapomme. Encore plus que ça. Je pense que vous n'avez pas bien vu à quel point ça me faisait de la peine. Je vous remontre ça. C'est quand même de patienter. Si jamais tu cueilles le fruit trop tôt, il sera affreusement acide. Et ça te fera faire la grimace. 1000 tonnerres de nuit blanche. Est-ce que tu aurais mordu dans la chair acide d'une Padapomme pas mûre? Non, je montrerai à Bart ce qui arriverait s'il en goûtait une. Il devient un tout petit peu impatient. Tu sais, Bartleby, ce n'est pas uniquement la saison des pommes Padapomme. Les feuilles des Padapommiers changent aussi de couleur. J'adore les voir passer de ce vertigineux vert à un joli jaune d'or et ravissant rouge rubis. Oh, Majesté, si vous saviez comme j'ai hâte que les arbres s'endorment. Il n'y en a plus pour longtemps. Le grand maestro de la fête des Padapommes devrait arriver d'une minute à l'autre pour faire apparaître les gros nuages gris souris de l'automne. Ah, justement, le voilà. Accueillez chaleureusement le seigneur des boudeurs, le prince des virtuoses moroses, le champion des bougons, mon cousin, Sombrito Tristo. Tout le monde m'applaudit. Youpididi. Mais bien sûr qu'on t'applaudit. Sans toi, la cueillette des pommes Padapomme n'aurait pas lieu. Oh, quelle joie. Bon, allez, finissons-en au plus vite. Au fait, pourquoi est-ce que vous aimez tous autant la fête des Padapomme? Tout le monde est content de voir enfin arriver l'automne. L'air se rafraîchit, les feuilles des arbres changent de couleur. On s'emmitoufle dans des vêtements chauds. Dans nos grosses écharpes. Nos écharpes, oui. Mais le mieux, c'est bien sûr les pommes Padapomme. Ah, elles sont aussi bonnes que ça? Je n'y crois pas une seconde. Tu veux dire que tu n'as jamais goûté de pommes Padapomme? Je n'aime pas essayer de nouvelles choses. Même toi, tu adorerais ces pommes, Sombrito. Elles sont sucrées, croquantes, délicieuses. Je vais m'en assurer moi-même. Mais elles ne sont pas encore mûres. Acide, granuleuse et pas délicieuse du tout. Je ne vois pas qui pourrait aimer un fruit pareil, à part moi. On t'avait dit qu'elle n'était pas prête. Elle change complètement de goût une fois mûre. Mais je ne veux pas qu'elle change de goût. Moi, je les trouve parfaites comme ça. J'ai peur de comprendre où tu veux en venir. Les fruits resteront acides et la fête des Padapomme est annulée. C'est ce que j'avais cru comprendre. Attendez, revenez les nuages et faites de l'ombre aux arbres comme avant. Je n'aurais jamais cru que les pommes Padapomme étaient aussi dégoûtantes. Oh, je me demande quelles autres choses affreuses j'ai bien pu rater. Oui, en effet. Laisse-moi te montrer quelques-unes de nos plus fabuleuses merveilles qui changent. Je ne pourrai pas mettre ma belle écharpe par cette chaleur. Personne ne pense jamais aux écharpes. Fermier Moisson, que va-t-il se passer si les arbres ne s'endorment pas et qu'ils gardent leurs pommes? Oh, ma chère petite, si les arbres ne s'endorment pas pour l'hiver, ils seront très grognons l'été prochain. Minute, qu'est-ce que ça veut dire? Tout ce qui m'intéresse, c'est ce qui arrive au Padapomme. Non seulement les fruits seront acides cette année, mais ils le seront également l'an prochain et l'année suivante. Pas l'année suivante, pitié, fermier Moisson, pas aussi l'année suivante. Alors, on doit aider les arbres à faire une sieste cet hiver. Il faudrait qu'on trouve le moyen de calmer les Padapommiers. Ils seraient rassurés et ils pourraient s'endormir. Oui, pourquoi pas. Joli petit arbre, doucement, voilà, doucement. Donne tes beaux fruits aux gentils fermiers, s'il te plaît, allez. Oh non, on n'arrivera jamais à endormir les arbres, ils sont devenus trop boucons. Mais alors, on ne cueillera pas une seule de ces si bonnes Padapommes. Hey! Débranchez tout de suite ces fermiers. Il faut qu'on fasse quelque chose, Bart. Demandons l'aide des souhaits. Oh,
écharpe ou bonnet? Bonjour Talia et Bartleby. Je me demande ce que je vais bien pouvoir porter cette saison. Tu ne porteras rien du tout, parce qu'il n'y aura pas de saison des Padapom cette année. Sombrito Tristo a mangé une pâte à pomme pas encore mûre et a décidé qu'il les aimait mieux comme ça. Il a rappelé les nuages, il a annulé l'automne. Les arbres sont très bougons, ils refusent de lâcher leurs fruits. Pas de changement de saison? Ça va créer la confusion et perturber toutes les créatures du royaume. Asseyons-nous et réfléchissons. Bon, je t'écoute. Dis-moi ce que l'arbre à souhait peut faire pour toi. Voyons, il faudrait qu'on trouve comment cacher un peu le soleil qui empêche les arbres de dormir et on doit calmer les padapommiers pour qu'ils relâchent les fermiers et surtout qu'ils s'endorment tranquillement pour l'hiver. J'ai bien l'impression que l'arbre à souhait t'a entendu. Maintenant, Talia, va vite chercher tes 3 souhaits. Je suis prête, Zi. Arbre à souhait, prête-moi quelques beaux souhaits, s'il te plaît. Arbre à souhait, mon ami, viens partager 3 jolis Zombrelle! souhaits. Montre-moi si c'est permis, des pouvoirs magiques infinis. C'est la magie de l'arbre à souhait. Quelle fabuleuse petite bande de souhaits! Voyons ce que l'encyclo-souhait nous apprend sur leur pouvoir. Voici Zombrelle. Zombrelle! Zombrelle est un souhait parasol qui se déploie pour faire de l'ombre. Tu pourras protéger les arbres de la lumière du soleil pour qu'ils aient l'impression d'être en plein automne. Oui! Le suivant est Berceval, un soin berceur. Berceval connaît beaucoup de chansons douces, très apaisantes et rassurantes. Heureuse de te revoir, Berceval. Ton chant endormira les arbres. Pour finir, voici Ping Pong. Ping Pong est un soin haut-parleur. Il peut diffuser des sons très très loin. Ce que tu dis à Ping ressort par Pong. Vas-y, Talia, essaie. Tu es très mignon, Ping Pong. Tu es très mignon, Ping Pong. Non, à mon tour. Oh, Bartleby est un matou génial. Bartleby est un matou génial. Oh, j'ai failli oublier. Ping et Pong préfèrent vraiment être ensemble. Ils deviennent nerveux quand on les sépare. Un peu comme Talia et moi. Je ne sais pas encore ce que je vais faire de toi, Ping Pong, mais je promets de ne pas vous séparer longtemps. Zouk, zig, zac, petit souhait dans mon sac. Bonne chance à tous. Merci, Zi. Je ferai de mon mieux. Il fait tellement chaud depuis que les nuages ont disparu. Bart, tu ne crois pas qu'il serait temps d'enlever ton écharpe? Jamais! Bientôt, peut-être. D'accord, tout de suite. Oh. Tu n'aurais pas entendu pleurer? Si, il y a quelqu'un qui pleure. Mais je ne sais pas si ce sont les arbres ou les fermiers. Peu importe. On dirait que le fermier moisson a besoin d'aide. En avant toutes! Très bien, Bart. Il faut les calmer maintenant. Oui. Et attends, les fermiers ou les arbres? Les deux? Appelons mon souhait numéro 1. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Zombrelle. Exauce mon souhait. Wouh! Coucou, Zombrelle. Place-toi au-dessus des pâtes à pommiers. Léo! Oh non! Zombrelle est coincé. Il s'est ouvert trop tôt. Il faut qu'il soit au-dessus des arbres pour leur faire de l'ombre. Comment va-t-on le sortir de là? On pourrait grimper aux arbres s'il n'avait pas autant la bougeotte. Excuse-moi, monsieur le padin pommier. Tu veux bien qu'on escalade tes branches? Ce n'est pas la peine, Talia. Ils sont trop énervés pour t'écouter. Mais une berceuse pourrait les calmer. Appelons mon souhait numéro 2. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi,
Perceval, il faudrait que tu chantes une berceuse aux petits arbres grincheux pour qu'ils s'endorment. Est-ce que tu peux nous aider? À toi, Bart. Fais-nous de l'ombre. Hé, monsieur ou madame le padapommier, tu peux me faire la courte échelle pour que je monte décoincer ces ombrelles? Zombrelle, est-ce que tu peux rapetisser, s'il te plaît? Zombrelle! Déploie tes ailes, Zombrelle. Bien joué, Bart. Regarde, ça a marché. Les arbres dorment. Vous croyez qu'on peut cueillir leurs fruits maintenant? Il vaudrait mieux éviter. Non, non, non! Personne ne doit faire de bruit. On ne peut pas rester éternellement silencieux. Pas éternellement, seulement jusqu'au changement de saison. Et pour ça, il faut qu'on retrouve très vite Sombrito. Trouver Sombrito, bonne idée. Pour éviter le bruit, ce serait aussi une très bonne idée que tu viennes avec moi. D'accord. Ok, Mila. Essaie d'être silencieux, Cumulo. Les arbres font la sieste. Le marais de Sombrito est plus ensoleillé qu'en temps normal. Ça ne doit certainement pas lui plaire. La lumière nous aidera peut-être à le convaincre de faire revenir les nuages. Roi Arc-en-Ciel, où se trouve Sombrito? Il boude dans sa souche et refuse de sortir. J'ai essayé de le convaincre de faire revenir les nuages pour que la saison puisse changer. Et alors? Non, c'est vrai, il fait toujours beau. Il n'a pas dû être convaincu. J'ai fait de mon mieux pour lui prouver que le changement était une bonne chose. Je lui ai montré les glimaçons qui tissent des cocons et se transforment ensuite en papy-glisse. Mais Sombrito adore la bave gluante des glimaçons. Alors il préfère 1000 fois que les glimaçons restent des glimaçons. Je lui ai aussi montré les bourres d'abeilles qui aspirent le nectar des pâquerettes odoripètes pour en faire du miel. Il n'avait encore jamais senti de pâquerettes odoripètes. Il a tellement aimé leur puanteur qu'il ne veut plus que les bourres d'abeilles touchent aux odoripètes. Chaque fois que j'ai voulu lui montrer que le changement avait du bon, il a préféré que les choses restent comme elles étaient. Et maintenant, le voilà dans sa souche en train de bouder et de se faire un bain de pied dans une bassine pleine de boue. Mais il faut absolument qu'on le ramène au verger. Peut-être qu'on arrivera à le faire sortir en lui proposant des choses qu'il aime. Allez-vous-en, laissez-moi grogner en paix et me plaindre de la lumière du soleil. Tu sais ce qui pourrait empêcher le soleil de briller? De gros nuages noirs. Elle est maligne. Tu ne voudrais pas qu'on aille chercher de la bave de glimaçon ensemble? J'en ai un pot entier. Et si on allait ramasser des feuilles de pâquerettes odoripètes? Il paraît qu'elles sont vraiment dégoûtantes en salade. Demain, peut-être. Si jamais tu changes d'avis, Sûrement pas. rejoins-nous au verger. Je croirais vraiment pas à la fête des pommes padapommes. Chut! C'est la fête du chut, plutôt. Maintenant que les padapommiers font la sieste depuis un bon moment, on peut peut-être récolter leurs fruits sans risque. Eh bien... non. Ce n'est pas ta faute, Zombrelle. C'est difficile pour tout le monde et tu fais de ton mieux. Je suis désolée, fermier Moisson. On croyait résoudre le problème, mais sans Sombrito, même les soins ne peuvent rien faire. Alors il n'y a plus d'espoir? Oh! J'ai déjà eu des cultures trop humides, trop sèches, trop abondantes, mais je n'en avais encore jamais eu de trop grincheuses. Oh! Oh non,
les padapommiers se morfont des boudes. Car le soleil brille, brille trop fort, il n'y a aucun doute. La pluie... 1000 corbeaux noirs. Le moral du fermier moisson est vraiment en chute libre. Impossible d'être plus bas. Parole du roi du limbo. J'ai vraiment le blues des padapommiers. Si Sombrito entendait cette chanson, il serait sûrement fou de joie ou triste. Cet air déprimant pourrait peut-être pousser Sombrito à revenir au verger. On n'a qu'à se servir de ping-pong pour que Sombrito entende un petit bout de la chanson. Et là, elle lui plaira tellement qu'il viendra écouter la suite au verger. Appelons mon souhait numéro 3. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, ping-pong. Exauce mon souhait, wouh! Oh non, s'il reste collé, ça ne marchera pas. Rappelle-toi ce qu'a dit Zee. Ils sont nerveux quand ils sont séparés. Ça va aller, vous serez à nouveau réunis dans peu de temps. On doit juste vous séparer un moment pour essayer de sauver la fête des padapommes. C'est d'accord? Oh non, les padapommiers se morfont des boudes. Car le soleil brille, brille trop fort, il n'y a aucun doute. Suis-moi, Bart, dépêchons-nous. Au cumulo! Les padapommiers ne peuvent fermer les yeux. J'ai vraiment le blues. Talia, je ne voudrais pas rendre cette journée encore plus déprimante, mais même si Sombrito revient, tu crois qu'il ramènera les nuages? Je pense que oui, Bart. Il lui faut juste la bonne motivation. Hé, Sombrito, j'ai apporté quelque chose qui devrait beaucoup te plaire. Allez-vous-en. Je vous ai dit que je n'aimais pas essayer de nouvelles choses. Pourtant, tu as aimé la pomme padapomme acide que tu as goûtée. Souviens-toi. Et ça, c'est 100 fois mieux. Je veux dire, pire. Oh non, les padapommiers se morfont. C'est le fermier moisson. Il est triste parce que les padapommiers ne veulent toujours pas dormir. Cet air irait si bien avec une pomme padapome pas mûre. Si seulement j'en avais une. Si tu revenais au verger avec moi, tu en cueillerais une. Et tu entendrais le fermier moisson chanter en personne. C'est trop de travail pour moi. Laissez le haut-parleur près de l'ouverture de ma souche. Je suis vraiment désolée, mais il faut que ce petit souhait retrouve vite son autre moitié. Alors, pour écouter à nouveau ce chant, triste et désolant, sors de ce tronc et suis-nous rapidement. Et tu as entendu? Je fais des rimes. Attendez, je veux réentendre cette monstrueuse complainte larmoyante. Oh, le soleil brille vraiment trop fort. Ça a marché, Bart. Sombrito Tristo suit la musique. Je fais l'amour tellement je suis découragé. Oh oui, j'ai le blues des padapommes, le blues des padapommiers. Cette chanson est vraiment affreuse. Rechantez-la. Talia, tu as ramené Sombrito? Ça veut dire qu'on va changer de saison? Des visages tristes, une chanson triste, des fruits pas mûrs. Pourquoi voudrais-je changer quelque chose d'aussi parfaitement déprimant? Parce que ça ne convient pas au reste du royaume. On a tous besoin que tu fasses revenir le temps d'automne. Tu vas continuer à m'embêter tant que je n'aurai pas rappelé les nuages? Dis-lui oui, dis-lui oui. Non, n'aie pas peur. Cette décision t'appartient. Mais en changeant de saison, tu ferais vraiment plaisir à tout le monde. Si je fais venir des nuages noirs d'habitude, c'est parce que je les aime. Je n'ai jamais rien fait pour quelqu'un d'autre dans ma vie. Ce serait forcément un gros changement pour toi. Et je sais que tu n'aimes pas trop le changement. Mais ça te plairait peut-être d'essayer quelque chose de nouveau. Comme la fois où tu as goûté la padapomme pas mûre. Oh, oui, c'est vrai que j'ai trouvé ça bien. Oh, décidément, le soleil brille trop fort. Tiens, Talia, n'attrape pas froid. Ça va aller. Garde-la pour toi. Merci de votre aide, Zombrelle, Berceval et Ping-Pong. Repos dans mon dos. Ça
commence. Les gros nuages d'automne endorment les arbres. Vive Chambrito! Oh, pardon. Vive Chambrito! Allons les tâter pour voir. Ils sont endormis pour l'hiver. Alors, pourquoi on continue à murmurer? C'est vrai. Rien ne les réveillera jusqu'au printemps. Oui, tous les arbres ont enfin commencé à sommeiller. Et la couleur des feuilles La s'est saison de mise à l'écharpe changer. est officiellement ouverte. On va se régaler. Oui, tous les Génial, arbres ont que la enfin cueillette commencé à commence. sommeiller. Et la couleur des feuilles s'est mise Tiens, à Sombrito, changer. je sais à quel point tous ces cris de joie agressent tes oreilles. Les écharpes, ce n'est vraiment pas mon style. C'est trop joyeux. Mais merci quand même. Regardez, la symphonie de couleurs va bientôt commencer. Voilà, tout le monde est content cette fois. Mon travail est fait. Youpi Didi, je peux m'en aller. Sombrito, merci d'avoir rappelé les gros nuages. C'était très gentil de ta part. Oui, enfin, ne va pas raconter ça à tout le monde. Tiens, Bart, bois une bonne tasse de cidre de Padapom. Du cidre de Padapom? Mais d'habitude, on boit du choco Padapom. J'ai mis quelques mini-mallots dessus. Goûte, allez. Le changement, ça a du bon. C'est vraiment fabuleux, le changement. Oh, Bart,